Bonjour, aujourd'hui on va faire une leçon d'orthographe. L'accord du participe passé employé avec être. C'est la leçon de 5e année primaire. Alors suivez-moi. Dans ce que je sais, vous avez la phrase Selma est arrivée à l'heure aujourd'hui. Selma جات في الوقت اليوم. La première question, entoure le verbe. Alors j'ai déjà entouré le verbe. Alors ici, qu'est-ce que vous avez? Vous avez l'auxiliaire être plus le verbe arriver. غادي نشوفوا من بعد شنو هو هذا هو لو فيرب كامل. هذا عندي هو الفعل، ماشي غادي ندور على arriver بوحده، غندور على هذه وعلى هذا اللي حداها. À quel temps est-il conjugué dans cette phrase؟ هذا الفعل هذا فاش مصرف لينا في هذه الفراز؟ ملي كيكونوا عندنا في الفعل جوج الحوايج، ملي كيكون عندي هذا مثلا وهذا، شنو كيتسمى ان لو فيرب لي كونجوغي او باسé composé. Quel est l'infinitif de est? Quel est l'infinitif de est؟ هذا شنو هو الانفينيتيف ديالو؟ يعني قبل ما تصرف شنو كان؟ هو être. هو le verbe être. Quel nom porte ce verbe ici؟ هاد le nom هذا. Quel nom porte ce verbe؟ يعني هذا شنو هو الدور ديالو في هاد الجملة؟ واش هو le verbe؟ non، ماشي هو le verbe الأساسي في la phrase. هو seulement auxiliaire. هو l'auxiliaire. Quelle est la nature de arriver؟ هاد arriver هادي شنو هي؟ ملي كيتصرف ليا الفيرب مع être وكيكون être في البريزون، الفعل اللي كيتبعو فاش كيكون؟ الا صرفناه في الباسي كومبوزي شنو كيتسمى؟ كيتسمى ليا هاد arriver هادي كتسمى participe passé. participe passé. لاحظوا معايا مزيان هنا، غنحاول نشرح لكم قبل ما ندوز، قبل ما نكمل. عندكم سلمى est arrivée. سلمى هذا هو le sujet du phrase. Quel est son genre؟ سلمى c'est un nom féminin. Le nombre زعما واش singulier ou le pluriel؟ singulier. très bien. يعني féminin. سلمى هي féminin singulier. ياك féminin singulier. وهنا عندي l'auxiliaire être. هنا le participe passé ديال arriver هو هذا، غير باكسون على fin. ولكن شنو عندي هنا؟ واحد الاضافه هي Les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être, ils s'accordent en genre et en nombre avec le sujet. En genre يعني إلا كان sujet féminin ولا masculin، و en nombre إلا كان sujet pluriel ولا singulier. هنا قلنا أن سلمى singulier يعني ما عندناش اس marque du pluriel هنا، ولكن قلنا سلمى féminin عندنا لا marque ديال féminin اللي هي اللي تزادت لي على البارتيسيب باسي. البارتيسيب باسي فيه غير اكسون. باش نديرو ديفيرونس، هاد اي هو c'est un verbe d'état. Ou les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être, ils s'accordent en genre et en nombre avec le sujet. Mais les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir, ils ne s'accordent pas
avec le sujet. Alors, maintenant on termine. J'observe et je découvre. Hier, mes parents sont rentrés de leur voyage. À leur sortie de l'aéroport, l'agent leur a dit « Montrez-moi vos papiers ». Ma sœur, mon oncle et moi sommes allés à leur rencontre. Souligne les verbes au passé composé. Les verbes au passé composé qui connaissent l'auxiliaire plus le participe passé. Alors, عندي هنا ها هو سطرنا على sans rentrer. عندي l'auxiliaire être وعندي le participe passé du verbe rentrer. هنا عندي l'auxiliaire avoir ou le participe passé du verbe dire. وهنا عندي l'auxiliaire être مع le participe passé du verbe aller. هذا كامل. Encadre les participes passés. ها هو هنا البارتيسيب باسي هو rentrer. غير حتى الاو اكسون rentrer. هنا دي وهنا aller. le participe passé حتى الاو اكسون بلا اس. وهنا هاد اس ديالاش عندي mes parents, c'est-à-dire la maman et le papa. عندي 2 plus 2 في الفرنسي c'est-à-dire le nombre est pluriel. جدنا اس ديال لا مارك دو بلوريال وما درناش او ديال فيمينا حيتاش عندنا لو بابا ولا مامون. ومني تيكون عندنا اسم مذكر ومؤنث المذكر هو اللي تيغلب. وهنا عندنا سون زالي شكون ما سور مون اونكل عاود ثاني عندنا اسم مذكر هنايا. اي موا اشنو درنا اس ديال مارك دو بلوريال حيتاش هادو راه 3 و اكسون ديال لو بارتيسيب باسي. ما عنديش او ديال فيمينا حيتاش عندنا مون اونكل وموا ما عرفناش شكون. هذا البرونون بيرسونيل اللي حيدنا ما سور مون اونكل موا. لو برونون بيرسونيل اللي غنرمبلاسيهم هو nous. Réécris cette phrase en remplaçant mes parents par mon père. La phrase هي هذه. Mes parents sont rentrés de leur voyage. Mes parents sont rentrés de leur voyage. هاد mes parents هادو كنكون remplacer بمون père. اشنو تبدل عندي ولات mon père est rentré de son voyage. تبدلت ليا اي. علاش؟ لان هنايا هذا l'auxiliaire être هنا كان son وهنا ولات اي لان هاد لو جروب نومينال سوجي هنا كان بلوريال وهنا ولا سينغولير. rentrer هنا شنو كانت عندو اس باش تاكورد ليا مع لو سوجي وهنا بقات عنده او اكسون ديال بارتيسيب باسي لان هنا لو سوجي اي ماسكولين سينغولير. السؤال رقم 5 عاود réécris la phrase en remplaçant هاد nous par elle. هاهي درنا elle ولات عندي est allé. elle هذا pronom personnel féminin زدنا لا مارك دو féminin اللي هي e وفي بلاصه son ولات عندي et à leur rencontre. C'est tout pour la séance d'aujourd'hui et à bientôt.